Fundashon Bon Nochi Drumi Dushi ta un fundashon ku su ophetonan ta pa stimulá i promové lesamentu pa i ku mucha akinan na Aruba, primordialmente na papiamentu pero tambe na otro idiomanan. E importansia ta pa e mucha sinti ku tin plaser den lesamentu, ku e no ta manera un obligashon òf un tarea, pero unda e ta saka e pashon i e alegria di sinta i lesa un buki. I kon nos hasi esei? Dor di stimulá e muchanan di diferente manera. Door di diferente proyectonan. Por ehemplo, actualmente nos ta bezig cu un proyecto cu yama Superhéroe di mi storia, unda cu e mucha mes mester a crea full su superhéroe di su mesun imaginacion, pero e mester a combine hunto cu algo pa comunidad, bienestar di comunidad. P'esey tambe e un fase di e proyecto aki ta ta traha na mesun costuum, pero di Completamente recycled products y bunita. Loke nan bin con el e bunita. Nan mester a crea e superhéroe su nomber, su poderesnan, anto tambe den ki setting e superhéroe ta. Anto pa bo laga un mucha su creatividad gewoon bay sin cu bo restringi, bo ta haña algo masha bunita mes. Otro proyecto nos ta bezig cu nan yama Book Ambassador Club of Embahador di Buki, unda einan specificamente nos ta busca muchanan cu ya caba gusta lesa, cu nan ta di nan mes lo coge un buki bay lesa tur dia, cu nan lo mustra muchanan di Aruba van un e ta e ta algo gezellig, e ta algo cu ta trece bo placer, ma tambe ta algo cu bo por bisa manera quote unquote cool, cu ta algo master. Paso hopi bia mi ta kere muchanan ta pensa lesamento ta algo laf o pa cierto tipo di muchanan so, cual no ta berdad. Nos ta laga libremente na e muchanan pa skohe tipi buki ku nan gusta i e propósito di e proyekto ta ku nos ta bai bin huntu kada pasá siman por ehemplo unda nan lo papia di e buki i esaki lo wòrdu dokumentá tambe. I dor di usa social media asina nos ta purba di yega na mas hopi mucha posibel na Aruba unda ku nan ta bai por ehemplo wak nan mes den e mucha ku ta lesa i pensa hey si e ta pasa bon lesa mi tambe por pasa bon lesando. Un otro proyecto cu tambe nos a bezig cu nele ta e stichting di Mickey's Foundation a acerca Fundacion Bonochi Drumi Dushi pa un samenwerking, un colaboracion cu nos, pero hopi specificamente di nos proyecto cu yama Lesamento na Cas, unda cu boluntarionan ta bay na cas di muchanan cu a registra, cu mayornan a concedi cu por y duna nan permiso, ta yega cas cerca nan anochi y ta bay lesa un storia pa nan. E propósito di esaki ta pa mustra mayornan ku e bon, e benefisio di lesa pa bo yu anochi, pa asina despues e mayornan mes sigui ku nele. Den e kaso di Mickey's Foundation, e ta un fundashon ku ta trata ku muchanan ku ta físikamente i mentalmente limitá. Dus nos boluntarionan ta bezig ta hañando kurso kon pa trata i lesa pa muchanan speshal pa asina nan tambe por retené tur informashon. Pasobra kòrda e lesamentu i e lesamentu pa mucha mester trese plaser. Anto lesa pa un mucha ku no tin limitashon no ta mesun kos ku lesa ku mucha ku tin limitashon. Entonces nos ta bezig ku e tayernan pa asina e boluntarionan sa kon pa hasi esaki. No solamente ora tin proyektonan, semper i kuando bo por ubiká na nos ofisina di djaluna pa djabièrnè di diesdos pa kuater di atardi. Nos ta ubiká na Oranjestad dos den e mesun edifisio di Sedem ku ta keda den kaya banda di Caperucita Roja. Bo por bini i nos tin un bibliotek chikitu unda muchanan por bin i lesa buki. Dus no mester ta un dia speshal òf no mester ni yama bisa mi ke bin pa lesa. Si nos ta ei bo ta wèlkòm pa lesa. Mi kier a invitá komunidat di Aruba henter, espeshalmente e muchanan di Aruba pa tuma kontakto ku nos via Facebook, Instagram ta e mesun nòmber di e fundashon kual ta Bonochi dos bia N Bon Nochi Bonochi Drumi Dushi riba Facebook, Instagram òf si no via email bonochidrumidushi at gmail dot com. Por manda kualkier pregunta, si bo ke pa nos bin lesa pa bo na fiestanan nos ta hasi esei lesa na skolnan, lesa na crash. Tur kos ku tin di aber ku lesamentu i promoshon di lesamentu Fundashon Bonochi Drumi Dushi ta hasi. Mi kier a bisa si ku nos ta den un kambio di direktiva, unda ku direktiva saliente ta bezig ta informando pa traspasá tur e bon i bunita añanan ku nan a dediká komo boluntario na e fundashon. Nan a lanta Bonochi Drumi Dushi hasi loke ta awendia ku ta un fundashon ekselente ku ta dediká hopi tempu i energia na mucha i ku lesamentu i e president Olga Berkeley lo keda si den e transcurso aki pa seis luna pa asina e directiva nobo por sigui cana cu e proyectonan. Esaki ta E Arubiano, bo website.